Naeng hita marsisuksukan jo dohot bona hasuhuton. Langsung mangido hami ma nang tu boru nami. Sahali roha ma hita ate, molo tung pe na marsisuksukan nang hami molo tubu. Langsung sekalian ma hamu dohot boru nami saluhutna. Ompu nami Toba Sihombing, ba damang jo amang gondang siuksuk i. Ai boha di angka amangboru nami, namboru nami, adong sidohononmu? Holan tangiang nami, naung ro ma hami manabei hamu da saluhutna angka ianakhon nami. Gabe jala horas ma. Jadi, andorang so sahat tu sitiotio hasahatan, pinasahat ma tingki tu pinompar ni natuatua on dohot tu boru. Molo naeng marembas do parsirangan tu natuatua on, pangido hamu ma. Nah. Baen ma jo gondang na sahuliati hami tu natuatua nami on, parsirangan on. Dohot tu parhusipon i. dapot ama. Rap dohot boru nami dohot bere nami di haroromuna. Dua mauliatehon hami ma i, sai Tuhanta ma dapot hamu balosna. Songon i ma tu hata sian bona ni na surudo. Jala tutu ma hulota, mauliate. Gabe ma jala horas. Didok na tua-tua, tinahu mual tio binanto ponahatan. Baen damang sitio-tio, tangkas padum tu hasahatan. Oloan na torop na pinarsangapan di saluhutna hamuna undangan na huontang hami, mulai ma i sian pangula ni huria sahat tu angka hula-hula na so boi hupatongkon hami, tarlumobi ma i di dongan sahuta nami dohot dongan sarikat dohot sude angka dongan ale-ale. Mangalean tingki ma jo hamuna di ahu asa hujaha jo jujur moru ni damang na tapaadop-adop on. Riwayat hidup manang jujur ngolu ni damang naung marujung ngolu on, antar songon on ma na boi hupasahat hami tu loloan na torop. Labuan Sihombing, Ompu Agnesia Putri Sihombing. Tubu ma damang on tanggal 20 Agustus 1945 di huta Siborongborong, Sosorang 2, Lumban Holbung, Bahal Batu. Dibahen ma goarna Labuan Sihombing. Ia damang on i ma pinompar ni ompung nami na hinan Sudin Sihombing dohot ompung boru nami Marsinta boru Hutasoit, Ompu Dumeria Sihombing. Ia pinompar ni ompung nami na hinan i ma namboru nami Pinta, ia amangboru nami Albert. Labuan Sihombing mangalap boru ni raja i Ruspagi Simanungkalit. Namboru nami Marta Sihombing dohot amangboru nami Parlaungan Pasaribu. Namboru nami Lince Sihombing tu amangboru nami Maruap Hutabarat. Jadi tubu ni si nomor 2 ma ama nami Labuan Sihombing, i ma amang naung jumolo monding on, mangalap boru ni raja i R boru Simanungkalit sian huta Parpangiran, Hutaraja, tinggal di Tanjung Ledong. Pendidikan ni natua-tua on i ma damang on STM, tamat tahun 1964 di Siborongborong. Tahun 1970 marhasohoton ma damang on tu dainang boru Simanungkalit, dibasabasahon Tuhanta ma dakdanak dohot boru. Purnama Dumeria marhamulian tu marga Sinaga, dakdanak di nasida opat, tolu ma i boru, sada baoa, tinggal di Pekanbaru. Robert Sihombing mangalap boru ni raja i Elisabet boru Simamora na hinan, dipasupasu Debata dakdanak opat, tolu boru, sada baoa. Marhasohotan ma muse tu boru ni raja i Helni boru Nainggolan, ndang adong dope anggo dakdanak, tinggal di kisaran, sai dipasupasu Tuhan ma asa dilehon dakdanak di nasida. Norton Sihombing mangalap boru ni raja i boru Siahaan, dipasupasu Debata opat dakdanak, sudena baoa, tinggal di Tarutung. Ndang adong dope anggo boru, sai dipasupasu Tuhan ma di nasida asa dilehon boru. Nerti Sihombing marhamulian tu Situmorang, dipasupasu Debata ma dakdanak onom, tolu ma baoa, tolu boru, tinggal di Tanjung Ledong. Kristina boru Hombing marhamulian ma tu marga Panjaitan, dibasabasahon Tuhan ma tolu dakdanak, dua boru, sada baoa, tinggal di Tanjung Ledong. Tigor Marcos Polo Sihombing mangalap boru ni raja i boru Napitupulu, mangalap boru Napitupulu almarhum na hinan, opat ma dakdanak, sada baoa, tolu boru. Marhasohotan ma muse tu boru ni raja i boru Limbong, ndang adong dope anggo dakdanak tinggal di Kota Medan, sai dilehon Tuhan ma dakdanak di nasida. Carlos Sihombing, marhasohoton ma tu boru ni raja i boru Torus, ndang adong dope dakdanak tinggal di Medan, sai dilehon ma dakdanak. Mangido tamiang hita, hami tu hamuna tu loloan na torop asa tatamiangkon anggingkon dapot pasupasu dilehon dakdanak tu nasida. Zulkarnain Samuel, marhasohoton ma tu boru ni raja i boru Tompul, dilehon Debata tu nasida dakdanak opat, dua boru, dua baoa, tinggal di Kota Medan. Jadi pungu ma pinompar ni damang on, anak lima, boru tolu, hela tolu, parumaen pitu. Pahompu sian anak 16, pahompu sian boru 13, jadi pungu ma sude pomparan ni damang on 47 halak. Jala marhasohotan do pahompu ni damang on tu marga Sitohang, i ma pahompu ni ibotongku siangkangan, ndang adong dope anggo dakdanak. Sai mangido tamiang hami tu loloan ni natorop asa hatop adong rindang ni dililiti andorna berenami na sohot tu marga Sitohang. Botima. 47, jadi 48 ma anggo pomparan ni damang na tapadopadop on. Songon i ma jolo na boi hupaboa hami tu loloan na torop, jujur ngolu ni natuatua nami on, mangido ma hami tu hamuna amanta raja dohot inanta soripada, asa tamiangkon hamu hami di tangiangmuna, asa sude rohanami dung diparborhat ni natuatua on, sada rohanami, sada rohanami saluhutna hami na marhahamaranggi dohot angka na mariboto, dung borhat tu inganan parsatongkinan ni natuatua nami on. Tamiangkon hamu hami saluhutna, asa boi tarjalo hami angka pasupasu na dipasahat ni annon amanta raja dohot angka inanta soripada na marhorong hulahula. Songon i ma na boi tarpasahat hami jujur ngolu ni damang na tapadopadop on nuaeng. Sai Tuhan ma na mangaramoti dohot na mangarajai hita saluhutna. Botima, mauliate. Ngolu ni ama na taholongi on, tauduti ma ulaonta. Jadi marhite i ma, angka raja nami, tarlumobi ma di raja ni hulahula nami saluhutna. Adong do disan hupatomutomu hami taringot di partording ni ulaon di bagasan sadari on. Marhite tu acara nomor opat, hupasahat hami ma partingkian na uli na lehet on tu tulang nami Hutasoit manang Toga Sihombing. Mardos ni roha ma hamuna raja nami, ala kebetulan tulang na robot Lumban Toruan, bona tulang Silaban. Mardos ni roha ma hamu raja nami di haroro ni pomparan ni ompunta Toga Sihombing. Raja nami, baen amang musik na hombar tusi. Horas ma hita saluhutna. Horas ma raja nami. Mauliate ma di Tuhanta na burju i. Nunga ro be hami dison tulang Hutasoit dohot bona tulang Silaban. Sihombing siopat ama, boru, bere, ibebere. Gabe raja nami, gabe. Jadi di partuaon ni bere nami on, di haroro nami, nunga ditomutomu hamu hami. Sahat nama tu hami, tu tulang Hutasoit. Jadi hami marpangidoan tu hamuna suhut nami. Jadi hami parjolo sahali mangidohon gondang manang musik, ate amang suhut nami da. Gabe ma. Ala na laho borhat nama ro tulang Hutasoit dohot bona tulang Silaban, boru, bere, ibebere na adong di Tanjung Ledong on. Jadi baen damang ma jo gondang musik manang hulahula i, asa marhula gabe. Gabe ma, gabe. Liat panggabean parhorasan. Baen damang ma godang somba i, laos padomu ma humondang liat i, asa liat panggabean parhorasan di pomparan ni bere nami. Gabe, gabe. Na tapadopadop on. Dung songon i pe, na boi tarpatupa hami, horas pir na boi hupasahat hami tu hamuna, tu pamoruon nami marga Sihombing pomparanna. Songon didok ni situatua ma dohonon nami. Pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. I ma satujuna, jurujuru ma pangomoan. Ima tutu raja. Pinompar ni amanta Manggulongan ni on. Hami bona tulang Silaban. Songon horas pir na di tuan ni nantulangmuna. Otik so sadia pe i, sai godang na pinasuna. Botima. Nunga hubereng hami torop ni pomparan ni bere nami on. Jala sian jujur ngolu pe nangkining nunga hutangi hami. Jala amangboru nami on nunga saur matua. Mambaen asa las rohamuna, asa las roha ni partondion, pasupasuon ni Tuhanta. Molo ulos sian hami tulangmuna Hutasoit, ris do hamuna ulosan nami. Pahompu Banuari. Gabe raja nami. Iboto ni, iboto nami on tolu. I do ma? Ris do sada be raja nami. Ris sada be. Ris sada be. Hah? Ala dua do na ro. Dua. Manang na ate. Sonti pasahaton nami dei. Songon on ma raja nami. Gabe. Ndang na mangarajai raja i di na pasahathon angka na denggan tu hami raja nami. Molo pe dipasahat raja i, nunga rade hami dison saluhutna, dokkon hamu ma bilanganna raja nami, asa tor huboto hami pasahathon. Molo pangga na boi hugoari hami, pasahatanna sude hamu pahompu anak, pahompu boru dapotan. Alai pangidoan nami, molo sian tulang Hutasoit, adong dope na tamba dohot na dia, hami sian sedia. Asa ris do hamuna sude. Unang adong do na hurang. Unang adong na hurang. Unang na hurang. Hami jadi, songon i ma di hita de. Molo do hami tulang Hutasoit, sopat ama, boru, bere, ibebere. Baen damang ma jo musik na hombar tusi asa boi hupasahat hami ulos tu angka bere nami on. na tulang Silaban. Adong do otik sidohonon nami di hamuna. Pinompar ni amanta na jolo monding on. Molo dipauti saonari, jadong ma na songon umur ni jolma na mangolu. Mar 73 taon. Jadi pangidoanku di hamuna, sude pinompar ni amangboru nami on. Unang ma nian hamuna haduan. Bagak ma hamuna begeon nami. Hami sian bona tulang, marga Silaban. Naeng sipasahaton nami tu hamuna. Nantoari hita amang hata ninggal. Tolu do sipasahaton nami. Jadi hamu do na mamboto ise na manjalo on. Molo hami do na mandok, baenon nami do sude, age maralo. Marani hami, amangboru, adong pe hasahatanna. Suhut nami. Hasahatan nami ma jalo hamuna sian i. Pangidoan nami, sada ma bere nami sian baoa, bere nami sian baoa. Mauliate ma di Tuhanta na burju i na mangaramoti hita. Sonang sihol-hol do denggan ulaonta on. Sian hami tulang Hutasoit, Sihombing, Sihombing, ama, boru, bere, ibebere. Gabe. Nunga sahat tu hami angka ulos tu hamuna dohot ulos holong. Jadi di hamuna bere nami dohot ibebere nami di pomparan ni bere nami on. Tangihon hamu ma jo saotik sian tulang marga Hutasoit. Gabe, raja nami, gabe. Pangidoan nami dohot gomos. Bere nami on. Na burju, na denggan dohot martulang. Marpangidoan gomos tu hamuna di parborhat ni annon bere nami on. Nantoari pe nunga hulok hata, alai ala asa lam gomos. pangidoan nami tu hamuna, asa sada hamu songon daun aek, unang mardua songon daun ni tuak. Jala hami mangidohon tu Tuhanta na burju i, na mangaramoti hita di pomparan ni bere nami on, di hamuna sude, tu dolok hamuna dapotan ompak na lomak, tu toruan hamuna dapotan aek na tio, tu joloan ni ari on di pudian ni amang bere nami on. Hata ni umpasa, hata na uli, na pasahaton ni Tuhanta tu hamuna, pangidoan nami tulang tu Tuhanta na burju i, asa disahathon tu hamuna i. Marga ganjang tiang ni ruma, umganjangan ma tiang ni sopo. Nunga ganjang umur ni bere nami on, di hamuna pomparanna, sai tumanjang ma umur na poso. Emma tutu. Mangalusi di hata ni parbue pir dohot ulos suri-suri na ganjang, jala tangiangmuna tu Debata dohonon nami hata ni situatua, asa rap na marhalto ma na niagatan di robean. Horas hami anakkonmuna na manjalo parbue pir dohot ulos suri-suri na ganjang, dilehon Debata ma antong di hamuna angka hahipason di hamuna saluhutna raja ni hula-hula nami. Emma tutu. Jadi nuaeng pe raja nami. Gabe, gabe. Ala nunga dipasahat angka raja i tulang nami dohot boru tulang nami, angka na uli, angka na denggan tu hami angka ianakkonmu. Nuaeng pe raja nami, naeng ro ma hami marsomba maradophon hamuna saluhutna tulang nami dohot bona tulang nami. Molo pe annon raja nami, tung so sadia annon na boi tarpasahat nami di aek sitio-tio dohot ringgit sitio soara, las ma roha ni raja i. Gabe, gabe. Jadi nuaeng pe di hita bona suhut, asa di na pasahathon di manang di na manomba raja ni hula-hulanta. Asa borhat hami manomba angka tulang nami partondi na uli on, baen damang ma musik na hombar tusi. Molo pe raja nami songon i, na boi tarpasahat nami di juhut na marsaudara, aek sitio-tio dohot ringgit sitio soara. Martangiang ma hamuna raja nami, di pudian ni ama na taholongi hami on, dapot di hami saluhutna angka gabe na niula, sinur na pinahan, na horas ma nang di hajolmaon. Asa dohonon ma songon hata ni situa-tua, asa sititi ma sigompa, golang-golang ma pangarahutna. Otik so sadia na boi tartumpahon hami, somba nami tu hamuna saluhutna raja ni hulahula nami. Tuhanta pe Debata ma antong pasingkophon di hita, mansai godang pasupasuna. Emma tutu. Amangboru na basa, di pambahenanmuna na uli na denggan on, di las ni roha nami. Gabe. Di las ni roha nami. Songon hata ni situatua i ma. Gabe, tulang. Bagot na marhalto ma ia. Horas ma hami na manjalo. Marganda ma di hamu na mangalean. Emma tutu, raja nami. Na uli dohot denggan. Nunga tung las situtu roha nami na marhulahula boru di ulaon on. Nunga dapot be na uli na denggan i. Baen hamu ma. Sitio hasahatan. Naung tio pinatu panahara. Baen damang ma sitio i las boru. Di hulahula nami Simanungkalit Toga Naipospos. Songon i ma nang tulang na robot nami Lumban Toruan Toga Sihombing. Songon i ma nang di bona ni ari nami Sianipar Tuan di Bangarna. Pasahat hami ma partingkian on tu hamuna raja nami. Ro be hami hulahulamuna Simanungkalit dohot Ligaliga Tutur Sihombing dohot Sianipar bona ni ari. Jadi, amangboru, dison ro hami mamboan eme na marlundu. Asa marliat hami, las dison ma hami nola pasahathon eme na marlundu tu hamuna di gondang liat, asa bersedia ma borumuna na laho manjalo. Laho mangaliat nama hami, asa liat ni na panggabean, liat parhorasan. Baen damang ma gondang liat i. Unang manarida hamuna, molo tung narida pe pardagingonmuna, unang manarida partondianmuna, na i dope boi tarbaen hami. Songon dokkon ni situatua ma dokkon nami, amangboru, sititi ma na sisomba, golang-golang pangarahutna. Tung pe songon i eme na marlundu na boi tarboan hami, sai godang ma pinasuna. Emma tutu, raja nami. Gabe, tulang, gabe. Huboan hami do ulos sitorop rambu. I ma songon na mangulosi dagingmuna. Anggo ulos on memang parhitean do Amanta Debata do anggo na mangalean pasupasuna. Jadi hubege hami nangkaning sitorop pinompar do amangboru nami on. Jadi dison, las on ma jo pasahathon. Huboan do ulos 10. Alana dohot na pasti lima anak ni laengku on, tolu boruna. Jadi ualu, Sada ma tu pahompu sian boru, sada anak, sada sian pahompu sian boru. Ala naeng borhat ma hami laho pasahathon ulos tu ianakhon nami nuaeng dison. Saluhutna anggiat gabe horas tu joloan ni ari on di paninggalhon ni laengkon. Jadi asa borhat hami baen damang ma gondang liat-liati asa hupasahat hami ulos na marrambu ulos na ganjang tu sude pinompar ni. Ima songon na mamboan silua ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Asa anggiat ma tutu mamasumasu Amanta Debata di pinomparan ni laenami dohot ibotongku. Tangi ma tutu Amanta mambege pangidoanta on. Di angka pinompar ni itonami, ima amangborunami. Di angka na baru tubu, sai simbur magodang ma. Di angka parsikola, sai lean Tuhanta ma di nasida bisuk. Di angka na so dapotan rongkap, sai marrongkap ma, dapot ma na niluluanna. Di angka na so adong dope tubuan anak maranakhon, asi roha ni Tuhan, sai hatop ma tutu dililiti andorna. Di angka naung marhasohotan, sai lean Tuhanta ma tutu pengpeng sahat tu na saur matua. Jadi dison ito, hami rombongan na sian Ledong, pomparan ni ompunta Raja Naipospos. Tung pe sada hamu manjalo, sada ma hamu manjalo, manang ise pe hamu berenami, naung ro manjalo ma hamu saluhutna. Itonami on. Baen damang ma, alai lagu huria ma baen. Gabe amang, gabe. Lagu huria ma baen hamu. Apa lagu huria ma? Nang saur matua i amangborunami. I do tutu amang. Taringot tu ulos sitorop rambu na hupasahat hami, ulos na ganjang. Sai anggiat ma tutu manangi Amanta Debata ganjang ni umur ma di hamu torop angka nang pinomparmuna. Songon i ma dohonon nami tu angka pomparan ni ito nami dohot amangboru nami na tapadopadop on. Songon dohonon ni situatua ma tutu dohonon nami, mandurung ma inna di aek na tolu, manjala di siguragura. Sai sahat ma tutu hamu leleng mangolu, jala sahat ma sahat tu naung saur matua. Emma tutu. Toruan, songon tulang rorobot hita di pala tingki on. Jadi di hamu pe, amangboru nami. Gabe, tulang gabe. Nunga dison pe hami tulang rorobotmuna, Lumban Toruan. Na ro sian desa na ualu do na adong na di huta on. Na laho pasahathon ulos ma hami di parsaurmatuan ni amangboru nami on. Songon ulos naung tahatai songon nantoari. Tolu ma. Jala hupasahat hami ma tu hamuna. Songon dia partording ni hasahatanna sitolutolu i. Musik nami. Alana ro nama hami pasahathon ulos tu pahompu nami dison. Asa baen hamu ma jo musik na partusi. Ro do hami, i ma na laho pasahathon ulos holong tu hamuna angka pahompu nami. Siala ni i asa tongtong diparade hamuna. Sada ma hasahatan ni ulos on. Hupasahat hami tu hamuna. Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu kasih. Horas. I ma tutu di hamuna amangboru nami, nunga hupasahat hami be ulos holong tu hamuna pinompar ni damang naung jumolo monding on. Jala songon ulos sitorop rambu na hupasahat hami, asa dalan ma i tutu mangido tangiang tu Tuhanta i, asa anggiat ma ditambai di hamuna angka hagabeon di anak dohot di boru, suang songon i ma nang di torop ni pinompar. Di hamuna ibebere nami nang angka pahompu nami, songon hata ni natuatua na mandokkon, balga tiang ni ruma, umbalga ma nian tiang ni sopo. Nunga gabe di natuatua na tahaholongi on. Jala umgabean ma di hamuna sundut na umposo. Emma tutu, raja nami. Asa eme ni sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok, Debata ma inna na martua, luhut ma hita saluhutna diparorot. Emma tutu. Asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna ma gabe saluhutna pinompar ni amangboru nami na huhaholongi hami on. Molo tangkas hamu marsipaolooloan. Emma. Sahat. Gabe, tulang. Tolu ma ulos. Hamu ma mangaturhon na ise manjalo. Gabe ma hami disi. Gabe ma, horas. Ai na pasahathon ulos ma hami. Asa baen hamu ma jo musik na parsi. Sada ma hamu manjalo. Nami di las ni rohamuna. Singkat ni eme na marlundu, dipasahat hamu do raja nami parbue pir tu hami bona suhut. Huhamauliatehon hami ma i raja nami. Asa pir ma pongki, bahulbahul ma antong pansalongan. Pir ma tondi nami na sahasuhuton, tarlumobi ma angka ianakkonmuna on tu joloan ni ari on, lujuluju ma antong nang angka pansamotan. Marhite i raja nami, laos pasahat hamu do muse mardapotdapot angka na uli angka na denggan. Dipasahat hamu do nang ulos paniari mardongan ulos holong raja nami. Asa maniari na uli, maniari na denggan ma antong i dalan tangiangmuna i raja nami tu angka ari na mangihut on di pomparan ni damang naung jumolo monding on. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua, asa hera na marhalto ma na niagatan di robean. Horas hami manjalo parbue pir dohot ulos surisuri na ganjang sian hamu saluhutna raja hulahula nami, marlipat ganda ma antong di hamuna hulahula nami na mangalean. Ima tutu. Raja nami. Adat do uhum do raja nami. Ingkon ro do ianakkonna marsomba tu hulahulana. Marhite i ma raja nami, molo tung pe annon so sadia na boi tarsombahon nami mardongan aek sitiotio raja nami dohot juhut na marsaudara, las ma roha ni raja i. Mangarade hita suhut. Naeng borhat hami laho pasahathon na uli na denggan laho marsomba tu raja ni hulahula nami saluhutna. Baen ma amang musik na hombar tusi. pasahathon sombanami tu hamuna rajanami, mardongan aek sitiotio juhut na marsaudara, dohot di ringgit sitio soara. Sotung manarita raja i, i dope rajanami na boi tarbaen nami, mambaen las rohamuna di partingkian na uli na lehet on. Martangiang ma hamu rajanami saluhutna raja ni hulahulanami, asa di pudian ni Ama na holong ni hami on, asa ditongos di hami angka gabe na niula, sinur na pinahan. Lomak ma angka adong salongonnami tu angka ari na mangihut, asa boi lobi tama haduan rajanami, pasahatonnami tu hamuna saluhutna raja ni hulahulanami. Asa dohonon ma songon hata ni situatua, asa sititi ma antong sigompa, golanggolang ma i pangalahona. Otik so sadia aek sitiotio juhut na marsaudara, dohot ringgit sitio soara na boi tarpasahat nami, Tuhanta Debata ma antong pasahathon di hita godang pasupasuna. I ma tutu. I ma di hamuna amangborunami, i ma na ro hamu manombanomba hami. Nunga tung mansai las tutu rohanami di pambahenanmuna. So boi tutu uasnami manginum aek na tinahumuna dohot juhut na marsaudara. Ma tutu manangi Amanta Debata, sinur ma tutu na pinahanmuna, gabe na niulamuna, mangomo ma angka partigatiga, toras ma nang angka pardalan. Songon dokkon ni situatua ma dokkonnami amangboru, torgos sitingko tanduk inna manggagat di topitopi ni robean. Horas ma hami na manjalo nidamuna, marlipat ganda ma di hamuna na mangalean. Musiknami. Aek sahat inna Sungai Silo, baen damang ma sahatan, las padomu ma sitiotio. Ulaonnami di na manggora angka hulahulanami saluhutna. Jadi songon i ma di raja ni hulahulanami, horong ni hula, hupasahat hami ma partingkian na uli na lehet on tu hamuna saluhutna raja ni hulahulanami, hulahula.